Já, ég er hugsin að lesa upp í fyrsta skipti upphátt. Þetta ljóð mitt hér í þessari bók. Hérna, ég kom mér undan í öll hlýn skipti. Ég er allt í maður kannar. Tekur á. Já, og ég tilinga þessi ljóðu auðvitað. Lillu görum sem voru hérna í byrjun. Þetta er sem sagt ljóð fyrir vonda foreldra. Já, ég ætla ekki að lesa fútnótið, þannig að þið eru bara að lesa fútnótið sjálf. Hvernig les maður svona fútnót? Eða þú veist, hvernig, á maður, veist, þegar maður er að lesa upp úr ritgerðina eða eitthvað svo les, les maður tilvísun, gerum maður svo les? Já, í neðanmálsgrein, ok. Það geti kannski virka. Ætla að prófa það? Já. Það getur líka verið flott alveg annað sem þú lest. Já, eiginlega. Það er alveg pæling. Það er alveg fyrir næsta. Nákvæmlega, það er alveg pæling. Já, einmitt. Ætla að... Já, ætla bara að vara eitthvað við. Dramatíkir hérna. Ok, ljóð fyrir vonda foreldra. Virkni hugans í ákveðinu rými innan augnabliks hugsunar. Það var ein hugsun, hún lifi stutt, en dúkkar upp. Stundum, sjaldnar, sjaldnar. Ég er tilbúin að kveðja þessa ákveðna hugsun, vertu sæl ákveðna hugsun. Ég vil aldrei aftur finna fyrir þér, þvílík skömm sem fylgir fyrir tilfinningu sem þessi hugsun skildi eftir sig. Skam, skam. Þú skalt aldrei aftur hugsa svona, Katrín Jónsdóttir, Hjörtsdóttir, Hjört. Þú aumingi, þarft alltaf að kvarta. Litla, litla. Ó, þú átt svo mikið bátt. Yfir engan tíma til þess að skapa list. Samt þurftu alltaf að skapa list. Bara af því að þér gefst ekki tíma til þess að skapa jafn mikið og þú þyrtir, þá ferðu að grenja. Vertu þakklátt, þursandi, fyrir að eiga og hafa það sem þú átt og hefur. Þú átt svo mikið, þótt þú, elskulega Katrín, eigir minna á tímanum, þá er ekki hundrað í hættinu. Þú hangir í tímanum. Hann hangir í þér, svo kannski, og mjög líklega í framtíðinni, þá öðlast þú meiri tíma til þess að framkoma. Einn daginn, þurfa börn þín ekki á þér að halda. Og þá getur sköpunin yfirtekið þenn tíma á ný. Njóttu þess að fleiri en bara listir þurfa á þér að halda. Því að þannig verður það ekki alltaf. Reynda að forðast geðveikina, hún býr í okkur öllum og þá sérstaklega í þér. Katrín, þú þarft að vera meðvituð hana. Eins og gerði síðast. Þú hélst að það mistað lestinni, geðveikin fékk tækifæri þess að stjórna haustum á þér stundarsakir. Það búið, ég glemdi mér að segja. Til við nefnum. Svo nefnum að skrýta. Máttu tækifæri og þakka hérna þessum ritlistamönnum sem hingað kom og fluttu texta sína uppátt. Og minna það að mér kaupum á þessari bók, það verðum við líka að styrkja áframhaldinu til sköpun og útgáfu. Þannig að, já, þetta er svona skemmtileg keðiverkun ef maður fjárfyrir sér í þessari bók.